HSDF Rajentibung Hor Okpen by Ponsi Sarkari Kathar Arong Aradaphan Kachong Thuidampura Tongsekot APHLC Pherangke Mei Kipang APHLC Borjan Constituency Committee Pen Tongsekot Pen Sarkari Kathar Arong Alok Rajentibung HSDF Party Pen Mei Kipadudam Lapen Hor Ok Lapen Kebai Bor I Pupen Ningkang Samse Putak Pherangke Mei Kami Pininipai Cap Arni, Project Law number 21 Borjan Constituency Angkang, HDP Hithiadung, APHLC Borjan Constituency Committee Sai Hemalong, Tongsekot Pen Rajantimung, Hill State Democratic Front Mate, HSDF Regional Committee Pen, HDP Sikarikathar Open Stage along May Padudam, Hor Ok Pen, Kebaipon, Bor I Pupen, Ningkang Samsi Lapen, Tapadalong Border Alamki Lapet Apran Kedamlang Atumaphan, Ningduk Chipaklang Ponsi, Lahini Alam Thepen Pherangke Mei Ingnipo. Labangso Mayalong Lam The Ke Jaipon Babu Sondrong Har spokesperson Lapen Borjan APHLC Amepu Risoteron Mensing Timung Kong Chunbang Lapen Claim Rapet Doan Lapen CM Dr. Tuliram Rong Hangapan Prabjin Pen Border along Kithir Thep Aphan Sai Dengponot Kalite Angso Sesi Methangamulit Holipo Pupen Pherangke Mei Kangni along Lam The Chipaklang Labangso Birta Nilitum Borjan News Fast Pherangke Harseng Teron Pen Birta Nangkali SSDF di non-hedjong political party la anti-party si pinang kopo Rajantimung alang litum akhai Rajantimung alang litum nilitum Borjan alu nang dodik chokalam si jasum bibet nang litum hanang kehang lalu je atumi alang litum nang kiludlong chok niliga chinida mateng ko tante datum akemang no bangke Borjan posita jasmet pede kanya bepu sida me hoda kanya bia long bangke feel mang permission long nida pupen alang tu hoda dodam mune delo amasi kuthon nili tum birta long thulon nili rong adung lo asi nili local for staff lo nili rong adung la sigari ka thara field do sigari ka thara playground long si alang nitum meeting ang kido lasi hola bang so meeting ang kido una hud penangan radaphan ka convince do nang du nang ji pupen lapen penangan radaphan ka convince chot kali penangan radaphan IPHLC irrigation ke mana lam do hola bangso irrigation ke man ke chengsi irrigation ke mana lam platangte IPHLC atum ke kuti truck cap BJP pen tangka chendesi radaphan chongki chobai de lo lahaya tangka ke radaphan chongki chobai de lo pusi alam nitum ningje pondo lasi nilitum kijong dun kangtung ki pudun kangtung platangte radaphan angtum ke pamang hutabang e tono lapen suri truck cap kali kuti roket puatangka konat pen lokewan labang approve membaklang approve wipin walang ni rada thengno thantap thanpur bangge chokche lasini tono sodak pen pinrem lo sodak pen condemn lo si alang li labang so tangka wan det balang galang li kame lamboy nang chipinang ji laban approve evidence ta nang baklang thek nang ji lapen lan chot kali atimia meeting ke dolong penangan arade pangrum puchita me rada tum Borjan aratum chini pame APHLC ke Borjan intang pik wa joine si chitong dun bang awede abosi hola da kacitong dun stame botalai di gawe tum si chitong dun pe lapen ka convince dam vek abang thuamen ke alang li menta jongna man kokpo ke dam tang sama alang li MEC tami chapate dun lo ake hai biren rong pi alang li phansi ka convince dam lo ake hai biren rong pi an alang li anda chitong dun dese di lasi chithera kha Rajantimung ngatum nang li convince dam seda munit le nang li tum meeting lam chitong dun de pukele ga ang thexik lang da nang li tum a party ke anti party chong thui chobai radaphan naso da khaksi Rajantimung IPHLC long doti ka hud penangan rada tuman ninge the do tai meni sita alang li a character chini tang lo pen penangan atum stame Rajantimung aphan ke na hok a competency le dam stame accept bang ka de lu naso da si lang nam sinang penangan along alang li ke dam ji do stame alang li fan ka accept se da jok people obote alang li ke anti party lo alang li ke anti tribal anti party lok si claim polo alang radaphan ka chong thika chubai lok polo alang ni puchar kali nili to APHLC avokar song APHLC claim ra pera tung long same tangka do piklang preng ka chipi nai tangka do lang ka chipi nai a preng naso thaksi jongda mili tu makhai sa kursing timung long da do ritu teron long da do naso thaksi do piklang sitami alang ni la hai preng ka chipi ji kali rara long irrigation ke ban ke kai ke tai APHLC alang li ot adur ni li chini lo thike nili phantha information ang pipin bansi alang li da anar bi jang sarula me jun lam be jun julai la sadang arbe jang tik sitame alang li DPO ang si nili phan nang hang lo mane
documents pini ban biasa naik pun. Angke nili panen pun bangke la documents bano la penke solar ke kangan elu. Terus alang naik pun. Angke punang li documents punai tu tha la penke ni lang pan poisa nang lu pun punai pun. Nali Google Pay doma, Phone Pay doma tahan karju. Masih halah sobat pensin ni ke sini, masih outpet pen lagi rat ke cari abang pugalit ni jompu coba itu halah sobat pensin ni ke sini ni. Anke lan pada kali lang, perang lagi 2019 apa lama kalau 2021 dalam Kandam nang ji, isi pen ke ningduk mati isi pen ke ning ke kang ning ke pungkaduk. Langgam senang patumi di Westkal Bianglong tapat di lake mayo ke sini lo, lake border isu alam. Lasi lasolam pen langgam lo tangte hala kiti lo rabang tu alang ni ke karitang lo non ke alang ni karitang alang ni men rural timung pasi biotalong lasi alang ni pan ke kacemek kaholuk pik lo alang ni pan tuak at tululu det chorulu det lasi ningdu kalau alang ni ke nok be de ke long ri long para farman sarang li apandam lo lasi alang li kajong reng me sining ham reng mi ke padunu long mi pensin tum ke pesore hin pen tame alang li phan chikimu asai bangke dengis tame pini bangteng ponde ke pos tame nitum dengji sedame ilitum border isu alam langdam prote mentu